Hola mis chuchines, ¿cómo están? Bueno, no me importa, bem-vindos a um novo vídeo. YC, mais um Bushing Sonico XDY, esta vez com El Nudinos. Mirem-no, que bonito Silvi mamadíssimo como El Sonic em todo flacucho Y feo. No. Mirem, viene com uma tablita ao fim tablito do vídeo passado tem brau na parede XD. Aqui está a parte traseira, e acha bem que vapo tem os vídeos passaram no verão, pero solo lo hago para reinar el vídeo Y a corto. Que listo que sus gustax. Aqui está el Sonic em del vídeo passado. Agora tiene um vídeo porque invitou a me a ver Netflix. No mentira, me lo regalaram em Navidad XD. Agora vamos a proceder a vê-lo, e aqui a esos lo que vinieron XD es una lástima que não há outra alternativa porque a única maneira é romper la cajita. Que mal, listo. Depois de uma crise existencial de haber roto la cajita vamos a empezar a sacar lo que há em el. Mirem la tablita. Como disse, la tablita se leve ao crédito de todo o vídeo. Agora sacaremos al Nudilis para ver que é de bueno tiene. Listo. E está el Nudilis. Mirem, está muito bonito. Pode mover todo. Braços, codos, manos, piernas, rodillas. Fiz menos la cabeça Y la verga. Está muito bonito Y muito detalhado. Joder, me imagino el esfuerzo Y carinho que tienen a la hora de hacer estas hermosuras. Simplesmente unos com sus amarelos huevones. Lo malo es que no puede moverse la cabeza. O se así puede pero los cabelos no impiden. Que mal mis chuchines Y es o que quería ponerlo con una sola poses. Ya pues, entonces a la próxima hazlo tú, a ver si te sale perfecto como yo jajaja xd. Ué, pelado, no te matei en el video anterior. Ah, es para que te des cuenta que ni para eso sirves pelado, hasta se te quema el agua. A ver, pelado salchipapa, e a me tienes harto. ¿Y ahora qué vas a hacer? ¿Intentar matarme de nuevo? Eso ya no tendrá gracia. No, pero hará esto. Eres mi bebito fiu-fiu, No, ya caramelo basta. de chocolate, empapão-me así. Y bueno mis chuchines, esto hectare sido é um bushing de whey. Espero que les haya gostado el vídeo e aqui em caso de não ser assim, me lo cedo ao sótano de minha casa. E sabes que se les gostou bem like y suscríbanse a este canal para que assim suba mais vídeos seguidos, e aqui me dá pereza celos XD. Aqui está neles dois, mirem-los que bonitos, parece um sonho hecho realidade neles eyes. Se me sale uma lagrimita de la alegria são muito bonitos que se legas a tocá-los te denuncio como um mami. Não sabia que a ser assim que isso uma pequena peleta ver que engana. Nudilis gana. Bien chuchines me despido Y nos vemos hasta la próxima. O que zano. Nos vemos mis chuchines. Oigan patus, si ven este video déjenme decirles que si le das like te irá bien en la vida y en todo. Adiós amigos, son lo mejor.